Cov lus ntawm no kuv yuav hais rau tus dev khaus qau uas tau ua txhaum rau kuv poj niam. Kuv hais rau koj na, koj nrhiav nyiaj txaus rau kuv lawm los tsis tau? Yog txaus lawm, tso neeg xa nyiaj rau kuv lawm, los yog koj pluag heev koj tsis muaj na, pluag heev tsim teeb meem ua dab tsi mas? Yus puas txheeb tsim tau es nrhiav tsis tau nyiaj rau luag yog tsim ua dab tsi mas? Ua neeg nyob no cas yuav mus khaus tus qau luaj li. Koj txhob cia kuv poj niam quaj lawm. Kuv poj niam yog tus neeg lag ntseg heev, hlawv xyab hlawv ntawv foom ntawg koj ces koj tseem muaj txim ib tog thiab hos. Tsis tas li ntawd kuv niam tais yawm txiv niaj hnub no txom nyem ntsuav niaj hnub quaj, lawv tsis zoo siab lawv foom ntxiv thiab hos. Koj xav yooj yim no. Kuv qhia rau koj hais tias koj dim, koj yuav khiav ntawm kuv los koj khiav tsis dhau neeg tsa na, koj puas paub li ntawd no? Yog kuv poj niam wb tseg zog tsis mus neej tsa lawm ntag ces neej tsa quaj xwb ntag hos. Koj tawv no, koj tsim lawv ntag lauj. Lawv tsis muaj noj koj mus pub ntag lauj. Lawv txom nyem ntsuav hauv niaj hnub haus yeeb xwb lauj. Koj mus muab rau lawv noj lawv haus ntag lauj. Lawv muaj mob koj mus saib mus xyuas mus tu ntag hos. Koj puas tau mas mus theej kuv txhoj ntag lauj. Vim koj xav xav theej txhoj ces mus theej ntag lauj. Ho yog tsis xav ces nqa nyiaj tuaj na. Koj thiaj tsis tau kev nyuaj na. Ho koj txhob ntshai tsam koj tuag na, kuv tsis tau pub leej twg tua koj yooj yim na. Kuv hais li no rau koj xwb na, thiab kuv yuav tsis hais koj npe thiab chaw nyob tawm na. Yog kuv hais ces ib tsam lwm hnub yog koj tsis them nyiaj rau kuv ces kuv cov neeg tua koj ces koj yuav hais tias yog kuv thiab no na. Ces kuv tsis xav hais na, hais rau koj na. Koj tus nyuag dev khaus qau no, hluas nkauj muaj coob muaj ntau cas koj tsis mus tham, koj tsis mus nrhiav hluas nkauj, tej hluas nkauj tsis muaj txiv. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau na hauv lub qab ntuj khwb no na, es kuv tus poj niam lag ntseg mus no na, es koj tseem tuaj ua txhaum thiab koj tseem tuaj thab plaub thiab puas yog? Ntsuj dev no. Kuv poj niam tsis lam zoo siab rau koj ib zaug lawm, qhia rau koj paub lawm. Ntsuj dev qias neeg, phij. Yog koj tsis thov kuv tiam no mas Hmoob kaub huam mus ib sim neej ntag na, tsoom Hmoob ntiaj teb na. Hmoob yeej tsum tua koj pov tseg xwb xwb li na, koj yeej tsis dim li hos, koj tseem tawv kuv no, koj yeej tsis muaj pes tsawg tawv na. Txawm koj tawv kuv los tsoom Hmoob ntiaj teb yeej yuav tsum puam tsuaj li. Ho koj tsis tawv kuv koj txhos caug ntua los nqa nyiaj tuaj rau kuv los kawg Hmoob lub xim tas xwb. Kuv hais rau koj hais tias koj txawm yuav yog ib tug neeg zoo li cas los xij na, cov neeg yuav tua koj ces tua yooj yim tshaj plaws na. Tab sis mas tsis tau pub koj tuag na, nrhiav nyiaj txaus txaus nqa tuaj rau kuv xwb mas. Ua neeg nyob txhob cia luag hais ntau ntau txaj muag na. Koj tsis muaj pob ntseg los? Koj tsis muaj siab muaj ntsws lawm los? Koj tsis yog neeg yug los? Koj yog dev yug xwb los? Ua neeg nyob txawj xav me, laus lawm na, dev kas tom lwj kas no, ntsej muag qias neeg no, phij, ntsej muag qias neeg.